Раԥхьа ҳаицәажәара хацыркуа, сара исҭахуп шәыԥсҭазааратә дунеи ҳахәаԥшцәеи ҳзыӡырҩцәеи ҳареи хәыҷык ҳалашәырхәырц, иаҳзеиҭашәҳәа шәхәыҷра шықәсқәа аамҭа. Сыхьиз, сахааз. Сиит сара ақалақь Гәындоуҭа, аҭаҳцәара маҷ аҿы, сан, саб, сашьа, сара. Жәкласск, са ашкол, аԥсуа школ сҭан, жәкласск санрылга, нас арахь Аҟәаҟа сааит. Аҟәаҟа саазгаз, сан лаҳәшьа лҿы сааит. Сан лаҳәшьа Арда Михайловна Лакоба еицырдыруа арҵаҩы, лара лхаҵа, лыԥшәма, Рушьни Џьапуа, уигьы еицырдыруа адраматург, актиор, уи дыжәдыруеит шәара. Убарҭ рыҩнаҭаҿы сара, нас, схәыҷра зынӡа сыхәыҷӡамызт, аха убарҭ ашықәс 10-тәи класс ара салгеит. Саԥхьатәи сыԥсҭазаара зегьы убыс Рушьни иоуп еиҳараӡак абри амҩа санызҵаз. Даара игәра згон, имшьҭгьы бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡон. Иара хҩык ахәыҷқәа иман, ихәыҷқәа хәыҷқәан са саасҭа. Урҭ раасҭа сара еиҳа ахылаԥшра сиҭон. Кама Џьапуа-ԥҳа дыжәдыруазар акәхап, ателевидениаҿы актәи адиктор, Баҭал Џьопуа дыжәдыруеит. Аӡәы рыцҳа дрыԥхеит, Шьазина, уигьы ижәдыруазар акәхап. Убарҭ рҭаацәараҿы еиҳараӡак вот еиҳа агәалашәарақәа рацәаны, еиҳа аԥсҭазаара сагәылагыланшәа, убысшәа сгәы иабоит. Насгьы Рушьни иман абиблиотека ду. Убри абиблиотека аҿы акәын саргьы сиарҭа ахьыҟаз, уахгьы-ҽынгьы ашәҟәқәа срыхәаԥшуан. Адраматургиа аԥхьара, абзиабара убысҟаноуп еиҳа ианыз. Аха актиор ҟазарахь схы зынӡа исмырхаӡеит. Ҽаџьара схәыцуан, ҽаџьара еиҳараӡак бзиа избон абарҭ амедицинатә усзуҩцәа, нас ауаа шырхәшәтәу, ишыҟоу, убрахь сҭалоит, химиагьы хәыҷык исықәҿианы сыҟоуп сҳәан, ашкол саналга, сцеит Ленинградҟа. Исықәымҿиаӡеит, нас саақәгьежьын, Москва сааит, аинститут культуры абиблиотека аҟәша сҭалар сҭаххеит. Уаагьы исықәымҵит, сгьежьны сааит. Ара санааи, Рушьни ус сеиҳәоит, аамҭа бымган, бааи амузыкатә училишьче бҭасҵоит, бҭала, иҳәеит. Сҭалеит атеориатә ҟәша. Атеориатә ҟәша убра ҩышықәса аҵара сҵон, убра сара исакәхахараны иҟаз Чичба директорс даман. Убри аамҭагьы даара иугәалашәаргьы ҟалаӡом аԥсуаа шырацәаз, ақырҭқәа шмаҷыз, нас ахәыҷқәа ааигон, иҭеиҵеит 25-ҩык хәыҷқәа рыфатә-рыжәтә зегьы иара ихы иадҵаны, иҭаҳцәагьы рыфатә ҟаҵаны иааргон, убриаҟара убас училищен убас иԥсуаны иҟан. Аха ҩышықәса аҵара сҵеит, убри ашьҭахь астудиа аатит ара. Астудиа анаат, Рушьни иҳәеит, бара бааи астудиахь ҳцап, ҳбахәаԥш, иҳәеит, ибгәаԥхозаргьы быздырам, абри аԥсҭазаарагьы бымбари, хәыҷык џьара бцап, баап, иҳәан. Аиеи, сҳәан, сицны сааит. Сахьааиз Нелли Ешба нас дансыхәаԥш-аасыхәаԥшын, егьи хәыҷык сҭеиҭԥш лгәаԥхазар акәхап, слыдылкылеит. Исгәамԥхаӡеит, 10 мш раҟара сныҟәон, абри ихәыҷы хәмарроушәа иҟоуп, абри исҭахӡам, сҳәан, сцеит. Нас хәыҷык аамҭа анца, хәыҷык игәхьаазго салагеит, сазыхынҳәит арахь. Нас аекзаменқәа ҳҭиит, ара иаҳҭиит, Қарҭ иаҳҭиит, ҳрыдыркылеит быжьҩык аӡӷабцәа, фҩык аҷкәынцәа. Нас уаагьы Қарҭтәи аԥсҭазаара, астудент ԥсҭазаара еиԥш убыс иаҳхаҳгеит, амала Шәкурс аҿы ишәыдтәалақәаз? Иҳадтәалақәаз аҷкәынцәа Лаврик Ахба, Кваҷиа Нури, Славик Арӡынба, Мықәба Нодар, Мықәба Нодар исхашҭуада, шәан. Ҳкурс аҿы иахьа аус ҳацызуа Нурик, абри атворчество аганахь ихы рханы ахәыҷқәа ашәа дирҳәо, убрахь ихы ирхеит, дыжәдыруеит шәара. Мықәба Нодаргьы арежиссура далган, нас арахь даан, аха нас деиҭагьежьны дцеит уахь, Ленинградҟа. Дауҭи абри аҿартә молодежь ашҟа ихы ирхеит, егьырҭ ара иҟоуп ҳаҷкәынцәа зегьы. Аӡӷабцәа, нас аӡӷабцәагьы фҩык иҟаз, ҩыџьа аӡӷабцәа, аӡәы Қарҭ даанхеит, ақырҭуа диццеит, егьи Алик Логәуа Махариа-ԥҳа Лариса ҳәа уигьы уа диццан, аха урҭ аҭаҳцәара ианалало атеатр уи аҟара игәныркылаӡом азыҳәан, зегьы ирҭахцәаӡам, уи сара сахысхьеит, издыруеит. Нас Венера рыцҳа аӡәы дҳацҭан, уи лыдунеи лыԥсахит. Уажәы Маиа Џьакырԥҳа, Тома Гамгиа, сара абарҭ. Ибгәалашәома, Фаина, бнаасыԥхьоз, бара, Фаина, сара бысҟәаҵ, бааи, ҳкурс еидкыланы бҳацәажәа. Ааи, уигьы хык асҭоит ҳәа сабҳәеит, аха Розагьы даҳцәыӡит, ус иаҳзамҭаӡеит, иаҳзамҭаӡеит. Роза рыцҳа сҩыза гәакьа лакәын. Раԥхьатәи амш шәара аҵара шәалган шәанааи, бара атеатр аҟны раԥхьатәи амш шәгәалашәозар, шәышрыдыркылаз шәҩызцәа, нас ара аиҳабацәа аан, акорифеицәа аан, шьҭа ихаҵарақәаз актиорцәа, шәара аҿарацәа шәааит, шәышԥарыдыркылеи? Ус имариаӡам урҭ рылалара, нас ишԥаҟалои убри? Сеиҭашәҳәа амш. Нас ҳанааи, ҳшьапы рҳахәо ҳааит, избанзар ара акорифеицәа иҟоу, дара убарҭ акорифеицәа иҟоу ҳәа сара издырқәоз рацәан, избанзар Рушьни Џьопуа данҳамаҳәха, сан лаҳәшьа данига, Гәдоуҭа гастрольқәа ҟарымҵози, выездқәа рыман. Убра ианнеилак, ҳара аспектакль аҿы ахәыҷқәа ҳазегьы ҳаизаны аспектакльқәа даара бзиа иаҳбон, ҳахәаԥшуан, аха нас ҳашҟагьы имҩахыҵуан актиорцәа. Убри азыҳәан дара сзыҳәан иҿыцӡамызт урҭ актиорцәа, издырқәоз здыруан, аха Касланӡа иеиԥш иҟаз, Пачалиа иеиԥш иҟаз садуцәаҵәҟьа рааигәа сара сназышьҭуадаз, аха урҭгьы ҳархаанхеит, Минадора Зыхәба, Аргәын Канашок. Рыцхәмарра шԥаҟаз? Рыцхәмарра, сара сызцхәмарыз «Король Лир» аҿы Корделиа лроль, Вика дыхәмаруан, аха аамҭала дсыԥсахыр акәын, сицхәмаруан Шәарах Пачалиа. Уи вообще ҳәашьа сымаӡам, уи иҟаз. Сызыҳәан абри даҽаџьара абас, абрантә џьара сеиҭаргазшәа убыс акәын сшааз. Нас Гыцба Шалвагьы, Маан-ԥҳа Виолеттагьы срыцхәмаруан, рыцхәмаршьа уамашәа иманшәалан, уамашәа агәыбылра аҵан дара ҳара ҳахь. Насгьы иманшәалан рыцхәмарра, избанзар уара дара ианухәмаруа ула инхԥшыло, убысгьы аҭакгьы ауҭароуп, нас уаргьы хәыҷык цәаныррак уоуазар акәхап. Нас сызцхәмаруаз Азиз Агрба, «Ахәрашәа». Уи уа, Азиз Агрба, уи иара дшыҟаз Азиз Агрба дҳахәаԥшуан, урысшәа лҳәозар, изучал нас. Нас зегьы дрыцклаԥшуан, иҭахын ҳара зегь рыла хәыҷык ахпату ақәҵара ҳаманы, насгьы ҳара бзиарас иҳамаз аиҳабы аиҵбы даҳдыруан. Абри абанкетқәа анҳамазгьы, рхаҿы ҳнеин ахаан ҳтәаӡомызт, амнахь аҵыхәахь џьара ҳтәон, раԥхьа ҳаиасӡомызт. Нас ҳара ҳтеатр етикак амами? Иаҳҳәап, арежиссиори актиори анеицәажәо, абри асцена актиорцәа иқәны арежиссиор абра хара дыҟазаргьы, абра иаԥхьа ҳахаангьы ҳаиасӡомызт. Абилетерцәагьы даҽакала иҟан, ашьшьыҳәа ицәажәон, рыбжьы мыргаӡакәа, атмосфера была другая, атмосфера, даҽа дунеик, даҽа дунеик, доуҳа дунеик ҳаҩналацәа. Иаԥызҵоз нас, аура рымҳәои, аурысқәа абри аура иҟаз, нас ҳара ҳанааи, иара, видимо, чувствуешь. Обязательно. Уаргьы уаланагалоит. Уаланагалоит, уаланагалоит, еи. Иара абри шәзанааҭ, нас, шәцәажәараҿы еилыскааит зынӡак шәара шәгәы ишҭамыз ари алхра, аха шәыԥсҭазаара зегьы иара иадҳәалахьеит, шәпрофессиа. Иара анырра анаҭама абри, иабанӡашьа шәалоу шәыԥсҭазаара? Акомфорт шәымоума иара шәҭаацәа рҟынгьы, абри уаха ҵхыбжьонынӡа атеатр аҟны аус жәуроуп, нас иҟалоит асценагьы, нас аԥсуа уаанӡа изықәыӡбоз, усҟак ҳажәлар рҿы изыдрымкылоз асценақәак ҟаларгьы ауеит, иудиҵар ауеит арежиссиор, уа уанактрисаха ухәмарроуп. Иҟазма абарҭ ҩызцәа, нас, аҭагылазаашьақәа хәыҷык исзеиҭашәҳәа, шәыԥсҭазааразы аиашьа шәалаз абри зегьы? Уи даҽа ԥсҭазаарак ала еиԥш исыҩсит. Избанзар, аҵара уҵоит, ашкол уалгоит, аҵара уҵоит, нас ԥсҭазаарак уаманы ицоит, аха ари даҽа параллельк ҟалеит. Уи зыҟаз убри азыҳәаноуп, сҭаҳцәа, саб иҭахымхаӡеит Қарҭҟа сцара. Нас сан ус леиҳәеит, бара блацәажәа, даангылааит, дызҭоу далгааит, дыҟазааит, иҳәеит. Сан даан, нас, аҳәса ишырҳәо, абан дбыкәыхшоуп, лҳәеит, баб убыс иҳәеит, иҭахӡам, лҳәеит, бымцар иҟалои, бара акы бҭами, убри балгап, нас убри бхы иабырхәап, лҳәеит. Сара сҳәеит, мамоу, сҳәеит, имургьы сцоит, сҳәеит, сымаҭәақәа ааидкыланы сцоит, сҳәеит. Нас саб хәыҷык, сара, сашьеи сареи ҳакәын иҟаз, сара сыӡӷабымзи, еиҳа хәыҷык аԥышәара сиҭон, егьин, уи аҟара дсықәҵәҟьон, иахаангьы егьимҳәаӡацызт, акгьы изымҳәаӡеит, сцеит. Уа ҳахьыҟаз ҳастуденттә ԥсҭазаара оумашәа ибзиан. Убысҟан иҟаз аԥсҭазаара, астуденттә ԥсҭазаара, уаҳа изыҟамлаӡеит уа, избанзар, ҳара ҳҵаауеит иҟоу, ишԥаҟоу, рыԥсҭазаашьа ҳастудентцәа. Убри зысҳәо убриоуп, ҳара ҳаизыҟазаашьа, актиорцәа ҳамацара ҳакәӡам, иара уа иҭаз Қарҭ зегьы аԥсуаа. Нас ҳаизаны абанкет ҟаҳҵон шықәсык знык, нас, сентиабр азы ҳаннеилак, сыԥшәмагьы саргьы уаауп ҳахьеибадырыз, нас аиҩызара бзианы ҳабжьан, нас ҽакахьы ҳаиасит, егьи уи. Аха аҭаацәара саналала, ус игәы иаанагеит сыԥшәма, абри аҭаацәара далалар дышԥалсымхри, дышԥаанымгылари, иҳәеит. Аха уи ҳаламцәажәаӡеит, сцаанӡа уи цәажәара ҳамаӡамызт. Нас исаҳаит абас ахәеис, иара ишеибырҳәоз, уара даанукыло дцо ҳәа леиҳәоит. Илуӡом, иҳәеит, абри исҭаххеит, исаҳарц, нас ирҳәоз зегь саҳарц сҭаххеит. Уи ачара ашьҭахьоуп, иаразнак арахь аара сҭахуп, егьырҭ дара иҵегьы сааныркылар сҭахуп. Нас исаҳарц сҭаххеит, дара ԥсуа ҵасла аҭаца дааныркылоит уажәы. Аиеи, аиеи, хәыҷык сгәы смырхьааӡакәа, нас ишԥалмаҳари рымҳәеи. Сазыӡырҩит, абарҭ уаҳа ирҳәоз исмаҳаӡеит абри. Думаю, ирҳәалак, сара стәы сара иҟасҵоит сҳәан, уа саангылеит. Ус ари аҩашла ҳаизалон ара, сбор труппы ҳамази, аҩашла ҳаизалон. Абри сугароуп иахьа, ушьҭа ачара цеит, аусура сҭыҵроуп сҳәеит. Асасцәагьы ҳҭоуп, нас, ачара ашьҭахьгьы. Уара еимашәкуа, егьи рҳәан, еимаҳкуа, усура сумгар, уи зегь зыҟасҵо хәыҷык саангыларгьы ҟалон, аха анахь еибырҳәахьаз смаҳахьази. В общем, исымуит, сааит арахь. Нас ҟалеит ауадаҩрақәа, ахшара, ҩыџьа аԥҳацәа сыман, нас хәыҷык аҩнгьы саангылазар акәхап, нас снаангыл, иҵегьы саангылоз џьыршьеит, аха Исымуит, исымуит, исымуит. Амала ахәыҷқәеи атеатри абри аԥсҭазаареи, аҩнытә ԥсҭазаареи даара ицәгьоуп реидкылара. Актриси актиори еибагозар, урҭ ирдыруеит, нас, рҭацәцәа дара ирдыруеит, аха ара ицәгьоуп, цәгьала, ицәгьан, ицәгьан. Убри санахәыцлакгьы, абри зегьы сара соума иахысыз ҳәагьы даара иџьасшьоит. Убри шәызлахыси, шәызлаиааи, иаҳҳәап, аԥыжәара згеи? Аԥыжәара згаз сҟазшьа спринципуп. Сара издыруеит уи. Атеатр ахь ишәымаз абзиабара? Спринцип, апринцип, нас, аиеи, атеатр ахь, абри атеатр иаанаго зегьы рцара цәгьоуп, абри баша уск дааины ианиулак, нас ацара цәгьоуп. Уи сыздыруам сара ишысҳәо. Ус апремиерақәа рахь иаалозу шәҭаацәа? Мамоу, мамоу. Ар даауан Рушьни, сҭаҳцәа, вот, ирыдрымкылаӡеит, сашьа, нас, хәыҷык даныҩдас даауан акәымзар, ирыдрымкылаӡеит. Шәхатә ҭаацәарагьы, шәызлыҵызгьы усҟак ирыдрымкылаӡеит. Исхылҵызгьы, мамоу, сыԥҳа ус лҳәоит, зны нас агастрольқәа рахь инызгоз ыҟан, рҩыџьегьы сыманы сцон, нас арольқәа нас инсцәыцәгьаз аусура, сан хынтә дызгахьан, Чернигов ҩынтә дызгеит, Гродно зны дызгеит, ахәыҷқәа лара илбар акәын, сара аус зур акәын. Аха сыԥҳа убыржәоуп ианылҳәо, лҳәеит, абри бара асцена анбымаз, аԥсҭазаара ԥхыӡуп ҳәа, убра Амос схәыҵагылан, нас сымаҭәақәа анишәа, сара сылақәа хызҩон, лҳәеит. Исҭахӡамызт, лҳәеит. Ирҭахӡамызт. Изырҭахымызт уи. Иахьа уажәраанӡагьы сыздырам. Нас шәара абри зегьы шәхыжәгеит, нас аԥхьаҟа уажә шәанахәаԥшуа, акыр шықәса раԥхьа убысҟан абри шәхы иадышәкылаз апрофессиа, азанааҭ, иаҭа иҟашәҵарызу, еиҭа шәахысрызу абри зегьы? Сара сазхәыцхьеит, ааигәагьы сазхәыцхьеит, ус сгәы иаанагеит, абри сызхысыз ибзиазма, ицәгьазма, мамзаргьы сақәшаҳаҭхар акәын, мамоу, иашаны иҟасҵеит. Иашаны иҟасҵеит, избанзар, иахьа сара исымоуп аҩызцәа гәакьақәа, атеатр нас сахьааиуа, усгьы шәижәдыруеит ара изакәу ҳатмосфера. Схәыҷқәагьы ушьҭа пату ақәырҵо иалагеит, иаҳа еилыркааит. Нас усҟангьы иус зрыхьзу изакәхап, анҭ ирҳәақәоз ирмаҳауази, Раԥхьатәи шәроль иарбаныз? Аҳ, раԥхьатәи сроль атеатр аҿы. Қарҭынтә ҳанааи, ҳара аспектакль ааҳгеит «Агәыӷра аҭахра», Германс ипиеса. Уи арахь иааҳгеит дипломный спектакль, Клементина лроль сыхәмаруан. Аха ара хәыҷык арепертуар иаларгылеит, ара ҳахәмаруан, ԥыҭк иҟан. Нас абри «Ахәра ашәа» цеит, Азиз Агрба сицхәмаруан. Нас аҵыхәтәантәиқәа шәасҳәеит, Корделиа лтәгьы шәасҳәеит. Убри раԥхьаӡатәиқәа аусумҭақәа Дмитри Кортава иакәын иқәзыргылоз, уи иоуп. Шәара, нас, «Сариа» спектакль аҿы Нестор Лакоба иан Шьахәсна лроль нашәыгӡон. Убри лхы-лҿсахьа аарԥшраҿы аматериалқәа шәхы иашәырхәама, мамзаргьы ишәаҳахьаз, ижәбахьаз, нас иҭышәҵаахьаз рыла ус шәазнеиуеит, даҽакала шәазнеиуа, мамзаргьы лара абри лҟазшьа иаҷыданы, абарҭ аматериалқәа ҭҵааны убыс шәазнеиуа, убри ароль шәԥашәтәышәтәи? Ну, Сариа уи ароль шыҟалаз аханатә салаӡамызт сара. Ира Коӷониа-ԥҳа лакәын ихәмаруаз, нас Ира Коӷониа лгәы бааԥсхан, сара салыргалеит сгәысҽанӡамкәа. Убасоуп ишыҟалаз. Нас Сариа лроли, аха ахәаԥшҩы иҟынтә инажәгартә еиԥш, Сариа ахәаԥшцәа рҟынтә иназгаз ҳәа исҭаххаз, это была очень гордая женщина. Убри абас иҟаз аԥҳәыс лоуп, абас ахшаа дзауазгьы, дзааӡазгьы. Убри ҳасыз. Убри аашәырԥшыртә еиԥш, убри аус здыжәула еиҳарак шәҟазшьақәа, мамзаргьы шәызиааиз, шәыҩныҵҟатәи шәызиааиз ҟазшьак ыҟоума, мамзаргьы шәа ишәзааигәаз лҟазшьа крадыжәбалама? Сызиааиз ҳәа аамҭагьы кьаҿны исыман, иаразнак сызнеит, нас, лҟазшьа зымдыруаз, иаразнак сазхәыцит, сызнеит, иҟасҵеит, абас еиԥш сшахәаԥшуа. Шәара нас даҽа рольк, ԥсҭазаара, Ҳауеи Дагәада. Ҳауеи Дагәада аҟны Шьахәснеи, аӡӷабцәа рыхьӡқәа цқьа исгәалашәом, Ранду лроль шәыхәмаруан. Ранду. Уи нас дыржьошәагьы уа иаҿуп, дара аха ларгьы мыждак лакәын. Убри ароль цәгьала абри позитивк аҵаны, ааи, ааи, сышԥамыхәаԥшуа, са шәспектакльқәа шамахамзар акгьы бжьасыжьӡом. Ишԥаҟашәҵоз убри ароль? Шәышԥазнеи? Лҿы, нас, Бернард Альба лыҩны, убра сыхәмаруан Мариа Хосефа. Убра Мадинеи сареи аус еицаҳуаҵәҟьеит. Избанзар, ароль, Мариа Хосефа лроль цәгьоуп, нас абригьы хәыҷык сааҭгылап, исҳәап, нас анахь сисуеит. Мариа Хосефа абри ҳаԥсҭазаараҿы ҳахәаԥшуазар, ҳхәыҷқәа ҳааӡоит. Ҳара ишаҳҭаху иҳааӡоит. Аха иҟамлои ус, уара ишуҭаху акәымкәа, ҽакала иҟалоит. Абри Мариа Хосефа убыс лыхьит лара абри лыԥсҭазаараҿы. Уажәы дхагаӡам лара, дхагаӡам, ну, лыҽлырхагоушәагьы ҟалҵоит, хәыҷыкгьы халарҟьацәозаргьы ҟалап, аха лгәы ԥжәоит лыԥсы, абарҭ лхәыҷқәа, лмоҭацәа рыԥсҭазаашьа лҭахӡам, илгәаԥхаӡом. Аха лыԥҳа лыхәыҷқәа рыԥсҭазаара шылҭахыз лара ишьақәлыргылан убыс инхо. Ну, уи аобраз Мадинеи саргьы даара исзыҟамҵо салагеит, исцәыцәгьахеит азныказы. Нас Мадина сҳәеит, бара аҩны снеип, сазхәыцп, мамзар иҵегьы, нас уаҵәы ибзыҟасҵоит. Санааи, лҳәан, соулышьҭуан, нас адырҩаҽны санаалак, егьи хәыҷык лҵшәак аиуазшәа илбон. Ну, уи ҳалгеит, убри аобраз даара бзиа избоит сара. Избанзар, дрыцҳауп ан, дрыцҳауп ан, ан ахәыҷы лгәы лхы иҭаны длааӡоит, дылбоит, нас дыбзиахар лҭахым, лара ишылҭаху дыҟазар, аха ус ианыҟамлалакгьы дрыцҳауп. Убыс дрыцҳахеит азыҳәан, аԥсҭазаара абри ҳтәы иадысҳәалеит. Нас уи ҳахәаԥшт, егьи ҳцеит. Ус, ус сҳәоит Мадина лҿы, бара, Мадина, сҳәеит, абри комедиак ықәбыргылар сҳәан. Бара акомедиа, иеи, аха иқәсыргылои? Комедиак, шьыри комедиак ықәыргылан саргьы, абри акомедиаҿы сыхәмарыр сҭахуп, сҳәеит. Акомедиа сааигәара иҟаӡам зынӡа, аха исҭаххеит абри акомедиаҿы са сыхәмарырц. Уи хәыҷык аамҭа бжьысит, егьит. Нас абри Ҳауеи Дагәеи дацәырылгазар акәхап, ус дасуеит ателефон, абас ибҭахума аҭакәажә лроль быхәмарыр, лҳәеит, акомедиаҿы, лҳәеит. Азныказ сааиҵоухуеит, иарбан исыхәмаруа, сызлахәмаруеи, аха исыздырам, Мадина, сҳәеит. Даабасхәыци, лҳәан, нас сазаалгеит, аиеи, саргьы исҭахын, салагеит. Уигьы сцәыцәгьахеит цәгьала. Иҟасҵо сзымдыруа, абри сзалагалеи, сзаланагалеи ҳәа схы сақәымҵогьы сыҟан. Сыздыруам сахьцәырҵыз, абас сцәырҵит. Иара анаԥхьан азҵаарагьы аншәысҭоз исымҳәаӡеит. Са сзышьцылахьоу, нас, ара аспектакль нас ҳаншәыхәаԥшуа, абри аԥҳәыс ԥшӡа, аҳкәажә лроль иаҳа сылахь аҟны иааиуеит, ишәымақәоу. Ааи, ара ари аҩыза ароль анубалак, иџьаушьоит. Убас ишәықәҿиеит убри аҟынтәи абрахь, аиасра акыр адинамика аҵаны иҟаҵан ҳәа сгәы иаанагоит. Нас уи Дон Бернардо Альба, уи ҳалацәажәар сҭахын уажәы, усгьы шәара ишәҳәеит. Сара ҳаиҿцәажәара аҟны еиҭа исҳәарц, сызҵаарц исҭаху, шәаныхәыҷыз аахижьҭеи ишәымазма, дызусҭазаалакгьы имоуп агәҭакы, инаӡарц ииҭаху, иара игәыҩныҵҟала, ихы-иԥсы ала, аԥсабарала абри инаӡарц иаԥхьаҟа ииҭаху. Ишәымазма убри аҩыза агәҭакы, иара наӡама? Мамоу, агәҭакы сара абри аԥсҭазаара сшагоз сцон. Изакәу сыздыруам, нас, сара исықәҿиаз ҳәа исыԥхьаӡо, сара ԥҳәыск лаҳасабла, ари ахацәа ишрарҳәо еиԥш, мужчина должен посадить дерево, вырастить сына и построить дом рымҳәои, нас сара ԥҳәыск лаҳасабла смиссиа насыгӡеит. Аҭаҳцәара ныҟәызгеит, ахәыҷқәа, амоҭа дсымоуп, моҭацәа ԥшьҩык сымоуп, ашьмоҭа дсымоуп, ԥшьышықәса ихыҵуеит, зегьы, вот схәыҷқәа зегь шыҟоу, ргәы цқьоуп, абри реизыҟазаашьа бзиоуп, еиҳараӡак сара сгәы ҭызго реизыҟазаашьа, ауа-аҭынха бзиа идырбоит, иурдыруазар иувсӡом, аԥсшәа рҳәоит, сҩызцәагьы зны-зынла, о, бара, ани сылбан, ари сибан, саанкыланы аԥсшәа шиҳәаз, аԥсшәа шиҳәаз зегьы ҳәа. Ну, абри абас анырҳәа ибзианы исааӡеит, ажәа исзеилкааӡом. Избанзар, иуааӡоит, абри Мариа Хосефа ишлыхьыз еиԥш иуааӡоит, аха дара ирылҵоуп алҵшәа. Анцәа иҟынтә алҵшәа соуеит схәыҷқәа рыла, смоҭацәа рыла, сышьмоҭа ила, убри. Агьыс сара акы абрахь сыгәҭакы абри наӡандаз, абас ҟаландаз. Уи наӡеит ҳҳәаргьы ауеит, избанзар аԥҳәыс лыгәҭакы лаԥхьаҟа лыԥсҭазаара лхәыҷқәа ирыдылҳәалоит, ибзиахарц азы. Уи, может, это где-то внутренне. Џьара сыҩнуҵҟа, агьыс сыздырам. Ишәҭахыз инашәыгӡарц ароль нашәыгӡама? Сара абри арольқәа инсыдыргалогьы сацәшәоит, егьысгьы срыцәшәоит, сшәоит сара. Сшәаҩуп, абрагьы сшымааиуаз бымбои. Усҟангьы схы иадаскылаӡом, аиаша басҳәап. Иадсымкылац. Абыржәы шәзыхәмарырц ишәҭаху ҳәа ароль ҳәа акрыҟоума? Мамоу, мамоу. Ишәыдыргало, шәыдышәкыло? Исыдыргало, сыдыскылоит. Убри сықәҿиара, убри иқәҿиаран исыԥхьаӡоит. Шәара нас аԥышәа ду шәымоуп атеатр аҿы, аԥсҭазааратә ԥышәа, актриса лԥышәа, аҿар иааираны арахь иҟоу роума, абри азанааҭ шьҭызхуа роума, мамзаргьы аԥҳәыс аҭаацәара зааӡо лоума, ирабжьыжәгарц ишәылшо? Абас имариаӡам азанааҭгьы аҭаацәара ԥшӡагьы аԥҵара, убри аус аҿы арецепт рымҳәо? Иаӡам, арецептгьы иаӡам, аформулагьы ыҟаӡам, абри ахәыҷы иааӡарагьы арецептгьы аформулагьы шыҟам, абрагьы арецептгьы ыҟам, аформулагьы ыҟам. Аха ирыдыскыло, иааиуаз игәыкала дҟалааит, аибабашьа, аиҩызара, убри бжьы рымхааит. Ҳара ҳкурс Фаина еидкыл збасҳәаз убри азы акәын, избанзар ҳаиҩызара цәгьала ибзианы, ҳаибабашьа, абри ҳара ҳаҷкәынцәа, Гена Тарба ижәла схашҭит, ҳаҷкәынцәа рзыҳәан, вот, еиҳәшьаҵас иаҳзыҟан, ҳаргьы еишьаҵас иҳарзыҟан. Иара иахьагьы ҳаизҵаауеит ателефон, иахьыҟазаалак, бабаҟоу, бышԥаҟоу, уабаҟоу, ушԥаҟоу ҳәа. Убри зегьы ирзеиӷьасшьоит. Дзакәызаалак, аус ахьиуазаалак. Уаҩрала. Иҭабуп ҳаиҿцәажәара азыҳәаны, ҳзажәа хыркәшо, ишәыдысныҳәалар сҭахуп шәымшира, Аманшәаларақәа, амоҭа-шьмоҭа еизҳара, иҵегь аҿиара шәбон шәара иҵегь. Ҭабуп.